age. Tar hodún dóijje de yá, háit zon no hozon híine bóle Bormat foóñsai dibo. Insaniyot ham gorédde zará niki beça ain no, beçi ain no, endilla hodún gorédde, híine de asé kissú hotábattára hoór, endilla ar yá. Ar de asé Mizoram hoódde yíanor mazé 60,000 ottú aró beci asé en hoór manúic. Refugee riyo, refugee. Cainar Kunming cóoror mazé ziyán miting goijjé, miting yíanor mazé de asé bordaror kissú bizines óibolla Cainaye tolob goijjé dé. Kiyá? Cainar mazé faida no golér. Bordar hóraf ói giyói, maincé bizines no gorér, étolla Cainat faida no golér, in Cainaye dhaikké dé miting. Itará dhaikké dé no. Bordar tuiyó no maris, zaáz ekkán, gari ekkán zaibo dé yíanor mazé tuiyó hamla no goribi, tuiyó hamla no goribi. Tui kissú loibi, tui kissú loibi, eggúa añí kissú loiyum. Te yían bizines solo. En hoiyóre yían de asé Cainar Kunming cóoror mazé yían goijjé, ar Arkanor babote hotábattára óiye en hoór. Arkanor babote hotábattára óiye en hoór, aijja miting furai giyói. Toh Yurope, Amerikaye ehón tura mura saf diyé Bangalore. Yían óilde kula hale hotá ar yá. Yurope, Amerikaye tura mura saf diyé Bangalore. Bangale de asé ehón safot foriyóre bout kissú gorér. Safot foriyóre bout kissú gorér de, ki ki gorér en hoilé, Moge zodi Arkan azad gorí féle, Cinare kule fara zaibo goi. Amerikaye ehóno aiyóre telor lain uggúa loi zaiyóre hái no faribo. Ek tukura meçi uddá hái no faribo. Yían azad goríle, Moge zodi azad gorí faille, Cinaye azad goijjé de héndilla óibo de. Toi Cinar boolor tole goliboi. Cinar boolor tole goliboi. Toi Bangaliye hoi faijje de ki, Moge zodi Arkan azad gorí felaile Catgal loi felaibo de yían. Bandorbon óite cúru gorí ore Catgal loi felaibo de yían. Ó feri foijjonto, Dhakar oddok foijjonto loi felaibo de yían. Bangaliye hoi faijje ehón. Hoi failleyo manúic te munafek. Manúic te munafek, ek tiya dile ar de, dui tiya dile rui de. Toh hé hísabor uore de asé, ítara yó forai no fari, no fari, eddur giyé, ehón zettót saf aiccé, tura mura ham gorér. Saf endilla gorí aiccé de, Rohingya thaimodho ókkolore de asé, kissú helip gorí ore, tarare tiya gorai dibolla. Surka kulano, añára zeddúr foijjonto hóbor faiyí. Tarare tiya gorai dibolla. Moge kontrol gorí no faribolla. Lorai zari táibolla. Toi hé hísabot dóile, eilla gorí dui tul, ere bútore, eilla gorí dui tul lil de ARSO, eilla gorí ore, dui ore, norolittí faní háfan gorí saf goijjil de ARSO íbare. Íbaye kemor mazé zetókkon mone hoó etókkon mitin, zetókkon mone hoó etókkon manúic mare, zetókkon mone hoó etókkon dóri loi za, hétókkonor mazé zar beçi mone hoó tar beçire, zar ziyóre mone hoó tar ziyóre zena gore. Tóile uggúa héndilla fesiliti accíl uggúa, ARSOr manúic hínore waremri banai don. Hotá buijjó niya? Hínore waremri banai don, hínor uore mokoddima lagon, hínore tonkid goron, hínore furai felon, yián saf beci dhoóñr. Yián saf beci dhoóñr. Toi safor fóti foicá yó faa foré ítarattú. Foicá no faile ham no gore. Étalla buli ore éilla uggúa mamela soler. Toi Arkanot bordar yián Moge loi félai faille Rohingya zindigit zai no faribo de. Rohingya zindigit mazé zaga yiánor mazé thiyai no faribo de yián beggúne zane. Beggúne zane, ar Cinara to togile goi, Amerika wagairalla aró muckil ói zaibo de, yián híkkar maincé zane. Insaniyotor zaga alok asé, ICC, ICJ, European Council, no, no, zin, UN, inor zaga alok asé, in to hoibo de íba alok, ere mitinor gua alok. Toi in bútore hoibo de, ítarattú komiti ar uggúa asé, raitor komiti, andarot hoibo de. Toi andarot hoibo de íbattú pawar beci. Foórot hoibo de híba hát decor hát zoura. Mane andarot hoibo de íba sassa Amerikan. Andarot ziba hoibo, yián en goribi diya, yián ar no laribi, en hoibo de íba sessa Amerikar sorkar. Te en hoile íbar pawar beci de fóti fóti action óiye. Fóti fóti action óiye. To aijja ítarar uore musibot aiyé. To yar bade zaiyóre musibot aiyóre. Ehón Arkanor zobinor hotá, Arkanor zobinor maze manúicore monor bage no háite bonor bage hái fele. Dhor. Mane beci dhor, beci dhoror maze manúic.